الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد
وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. आज जिन साहबा का जिक्र करूंगा, sahabelerden bahsedeceğim. Onlardan birincisi Hazret Sabit bin Halid Ansari'dir. Bu Banu Malik adlı bir kabile Banu Neccar'dan idi. Bedir ve Uhud gazvelerine katıldı ve Yamama savaşına dahi iştirak etti ve aynı savaşta şehit düştü. Bazılara göre Beyr-i Mauna'nın olayında şehit oldu. Sonra Hazreti Abdullah bin Urfata'dır. Kendisi Hazreti Cafer bin Abi Talib ile birlikte Habeşistan hicretine katıldı ve bir rivayet Hazreti Abdullah bin Mesud'un rivayetidir. Diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizi Necaşi'ye gönderdi ve biz 80 kişiye yakın idik. Hazreti Abdullah bin Urfata Bedir gazvesine iştirak etti. Sonra Hazreti Kutba bin Abdullah'tır. Bunun annesinin adı Husra binti Zeyd idi. Beyt-i Akba ve Uhud ve Bedir gazvelerine katıldı. Sonra Hazreti Kays bin Abi Sa'sa Ansari'dir. Hazreti Kays'in babasının adı Amr bin Zeyd idi. Ancak o künyesi Abu Sa'sa ile meşhur idi. Hazreti Kays'in annesinin adı Şeyba bin de Asim idi. Ve Hazreti Kays 70 Ansar ile birlikte Beyt-i Ukba'ya katıldı. Ve Bedir ve Uhud gazvelerine dahi katılma şerefine nail oldu. Bedir gazvesi için yola çıkarken Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendi ordusuyla birlikte Medine dışında Buyut-u Sukya adlı yere yakın oturdu, ikame etti ve küçük yaştaki çocuklar vardı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte iştiyak ederek geri geldiler. Onlar oradan geri gönderildiler. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem eshablara buyurdu, Sukya'nın kuyundan su getirin. Siz onun suyunu içti. Sonra Sukya'nın evlerine yakın namaz kıldırdı. Sukya'dan yola çıkarken Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Kays bin Abi Sa'sa'yı Müslümanları saymalarını emretti, saymasını. Bu arada su üzerinde bekçi olarak dahi görevlendirildi. Bundan sonra kendisi Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizzat bir Mescid-i Nebevi'den 2,5 kilometre 4 kilometre uzaktaydı. Oraya ikamet etti. Hazreti Kays sayarak Resulullah buyurdu ki sayın ne kadardır? Hazreti Kays saydı ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e arz etti. Bunların sayısı 313'tür. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunu dinleyince memnun oldu ve buyurdu ki Talut'un sayılarının sayısı dahi aynı idi. Bu kadar idi.
Sukya hakkında yazılıdır bu not. Nebvi Camii'nden 2 kilometre uzaklıktaydı ve eski adı Husayka idi. Hazret Hallad beyan eder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Husayka'nın adını değiştirerek Sukya koydu. Diyor ki benim kalbimde arzu doğdu. Ben Sukya'yı satın alayım. Fakat benden önce Hazret Sa'd bin Abi Vakas onu 2 deve vererek aldı. Ve bazılara göre 280 dirhem vererek satın alındı. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunu zikredildiği zaman dedi ki bu alışveriş çok faydalıdır. Aynı şekilde Bedir gazve günü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendisine kumandan yaptı. Sayka ordunun arkasında yürüyen bir taife olur. Bir defa Resulullah'a arz etti. Ya Resulallah, ben kaç günde Kur'an-ı Kerim'i hatmindireyim? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki 15 gecede. Hazreti Kays arz etti. Benden daha fazla güç vardır. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki bir cumadan öteki cumaya kadar Kur'an-ı Kerim'i tamamla, oku. O arz etti ki ben daha fazla okumaya güce sahibim dedi. Sonra uzun zamana kadar aynı şekilde Kur'an-ı Kerim'i okudu. Sonunda kendisi hastalandığı zaman gözlerine pansuman yapıyordu. 15 gecede bitiriyordu o zaman. O zaman derdi ki keşke ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in verdiği ruhsatı kabul etmiş olsaydım. Hazret Kays'in 2 oğlu Al-Fatih ve Umm Haris idi. Her ikisinin annesi Umama binti Muaz idi. Hazret Kays'in nesli yürümedi. Hazret Kays'in 3 kardeşi vardı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sohbetinden feyiz buldular. Ancak o Bedir'e katılamadılar. Onlardan Hazreti Haris Yamama savaşında şehit oldu. Ve Hazret Abu Kilab ve Hazret Cabir bin Abi Sa'sa Muta gazvesinde şehit düştü. Sonra Hazret Ubeyda bin Haris adlı bir sahabi vardı. Hazret Ubeyda bin Al-Haris bin Muttalib'den idi. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yakın akrabalarından idi. Onun alakası Muttalib kabilesinden idi. Künyesi Abu Haris idi. Bazılarına göre Abu Muaviye idi. Annesinin adı Sukayla binti Huzayi idi. Hazret Ubeyda yaşta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den 10 yıl büyük idi. Kendisi ilk iman edenlerden idi. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Dar-ı Erkem'e gitmeden önce kendisi iman etti. Hazreti Abu Ubeyde, Hazreti Abu Seleme bin Abdullah ve Hazreti Abdullah bin Arkam Makhzumi ve Hazreti Osman bin Maz'un birlikte aynı zamanda iman ettiler. Hazreti Ubeyde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yanında çok değeri vardı Resulullah'ın gözünde. Hazreti Ubeyde bin Haris başlangıçta İslamiyet'i kabul etti. Banu Abdümanaf'ın liderlerinden idi. Hazreti Ubeyde bin Haris kendi 2 kardeşi Hazreti Tufel bin Haris ve Hazreti Hüseyin bin Haris ile birlikte Medine doğru hicret etti. Ve onlarla birlikte Hazreti Mista bin Asasa dahi vardı. Yolculuktan önce karar verdiler. Biz Vahci Nadi'sinde birlikte olacağız. Fakat Mista bin Asasa geri kaldı. Çünkü
yılan soktuydu kendisini. Ertesi gün haber aldılar yılan sokmuştur diye, geri gittiler ve onu beraber Medine'ye getirdiler. Medine'de bunlar Hazreti Abdurrahman bin Salema'nın evinde misafir oldular. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ubeyda bin Haris ve Hazreti Ömer bin Humam arasında muakhat, kardeşlik kurdu. Hazreti Ubeyda bin Haris ve Hazreti Ömer bin al-Humam her ikisi Bedir gazvesinde şehit düştüler. Bunun iki kardeşi Hazreti Ufeyl bin Haris ve Hazreti Hüseyin bin Haris Bedir gazvesinde kendisiyle birlikteydi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye gelerek kafirlerin şerrinden korunmak için ve Müslümanları korumak için bazı tedbirlere başvurdu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yüce siyasi ve savaş uzmanlığının bir delilidir. Bundan zikrederek Sirat Hatamun Nebiyyin de Hazreti Mirza Beşir Ahmed radıyallahu anh şöyle yazmıştır. Tarihten ispat ediliyor ki ilk ordu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ubeyda bin Al-Haris'in liderliğinde gönderdiğiydi Taif'e. İkrima bin Abu Cehil'in bir taifesiyle karşılaştı. Orada Mekke'nin iki zayıf Müslüman Kureyş ile birlikte geldiler. Kureyş'i bırakarak Müslümanlara katıldılar. Rivayet vardır. Bu savaşta Müslümanlar karşılaştılar Kureyş ile. İki kişi Mikdad bin Amr ve Utba bin Gazvan Benu Zuhre ve Beni Nevfel'in halifleriyle müşriklerden koşarak Müslümanlara katıldılar. Ve her ikisi Müslüman idi. Ve yalnız kafirlerin gölgesinde Müslümanlara katılmak için çıktılar. Kısaca bu gibi taifeleri göndermenin bir gayesi şuydu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in ki böyle insanlar zalim Kureyşlilerden kurtulabilsinler ve Müslümanlara katılabilsinler, bir fırsat bulsunlar. Hicretin 8 ayından sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ubeyda bin Haris'i 60 yahut 80 atlı ile birlikte gönderdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ubeyda bin Haris için beyaz adlı bir bayrak hazırladı. Bista bin Sasa onu taşıdı. Bu seriyenin gayesi şuydu. Yani bu gönderilen ordu ya atlıların ki Kureyşlilerin ticaret kafilesine mani olunsun. Onların lideri Abu Sufyan'dı. Bazılara göre İkrime bin Abu Cehil ve bazılara göre Mikyez bin Hafız onların lideriydi. Bu kafilede 200 kişi vardı. Kafirlerin kafilesinde. Onlar ticaret malını götürüyorlardı. Sahabların bu cemaati Rabik Vadisi'di. Bu kafileyi yakaladılar. Ona Gadnan dahi denilir. Her ikisi arasında ok atıldı ve başka bir yarışma olmadı ve tam olarak savaş yapılmadı. Müslümanlar tarafından ilk ok atan Hazreti Sa'd bin Abi Vakas idi. Ve bu ilk ok idi. İslam tarafından atıldı. Bu arada Hazreti Mikdad bin Esved ve Hazreti Ebu Uyana bin Gazvan İbn-i Haşam ve Tarih-i Tabari'de Utba bin Gazvan dahi yazılıdır. Müşriklerin cemaatiyle birlikte Müslümanlara katıldılar. Çünkü onların her ikisi Müslüman idiler. Ve Müslümanlara katılmak istiyorlardı. Hz. Ubeyda bin Haris'in liderliğinde bu İslamiyet'in iki seriyesiydi. Ok atıldıktan sonra her ikisi geri çekildiler. Çünkü Müslümanlardan kafirler korktular. Zannettiler ki Müslümanların büyük bir orduları vardır. Ve bunlara yardım geliyor. Onun için korkarak onlar geri çekildiler ve Müslümanlar dahi onların arkasından gitmediler. Gittiler fakat fazla geri gitmediler ki tam savaşmadılar. Her iki tarafından saldırı yapıldı. Onlar dahi saldırdılar. Bunlar dahi ok attılar. Onlar da ok attılar ve sonunda kafirler geri çekildiler ve Müslümanlar da geri döndüler. Hz. Mirza Beşir Ahmed radıyallahu anh Sirat Hatamun Nebiyyin adlı eserinde yazmıştır.
gazveden geri geldikten sonra Mahir Rabiul Avvel'in başında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendi yakın akrabası Ubeyde bin Haris Muttalebi'nin liderliğinde 60 Develi'nin muhacirlerin bir taifesini gönderdi. Onların gayesi Kureyşlilerin saldırısına karşı koymak idi. Asıl gaye beyan edilmiştir. Onların saldırılarına karşı koymak idi. Onlar bir mesafete ederek Saniyatul Marra yanına geldiler. Birdenbire bir de ne görsünler ki Kureyş'in 200 silahlı İkrima bin Abu Cehil'in liderliğinde oturuyorlar. Bunlar birbirlerine karşılaştılar ve birbirlerinin önünde güreş yapıldı. Sonra müşriklerin taifesi korkarak Müslümanların arkasında mutlaka gizli bir yardım olacak. Belki insanlar geliyorlar, bir ordu olabilir. Geri çekildiler ve Müslümanlar onların arkasından gitmediler. Fakat müşriklerin ordusundan 2 kişi Mikdad bin Amr ve Utba bin Gazvan İkrima bin Abu Cehil'in liderliğinden kaçarak Müslümanlarla birlikte ve karşılaştılar ve onunla bu gayeyle çıktılar ki fırsat bulunca Müslümanlarla karşılaştılar. Çünkü onlar kalben Müslüman idiler fakat zaaflarından dolayı Kureyş'ten korkarak hicret edemiyorlardı. Ve belki bu olayı kafirleri korkutmuş olabilir ve onları kötü bir faal zannederek geri çekilme kararına vardılar. Tarihte bu yazılı değil ki Kureyş'in bu taifesi, bu ordusu bir ticaret kafilesi değildi. Ticaret gölgesi altında bunlar tam ordu ile çıktılar. Müsellah idiler, silahlı. İbn-i İshak bunlar için cem-i azim, büyük bir ordu kelimesini kullanmıştır. Belli bir irade ile bu yöne geldiydiler. Fakat bu kesindir ki onların niyeti iyi değildi. İyi niyetle gelmediler. Saldırmak için geldiler. Fakat Müslümanlar dahi ok attılar ve kesinlikle bundan şu anlaşılıyor ki ilk ok atanlar dahi kafirler idiler. Ve Allah-u Teala'nın lütfuydu ki Müslümanları hazır görerek kendilerinden bazı kimselerin Müslümanlara gittiklerini görerek fırsat bulamadı, cesaret göremediler ve geri döndüler. Sahabelerin ameli faydaları şu oldu ki 2 Müslüman kişi kafirlerin zulmünden necat buldular. Kendisi Bedir gazvesi esnasında Müslümanlar tarafından Velid bin Ukba ile mübarezet yaptı. Kur'an-ı Kerim'in ayetinde bu olaydan bahsedilmiştir. Hadis var. Hazreti Ali'den rivayet vardır. Ayet Hazane hasman ihtasamu fi bunlar için indirilmişti. Onlar Bedir günü mübarezet yaptılar. Yani Hazreti Hamza bin Abdülmuttalib, Hazreti Ali bin Talib ve Hazreti Ubeyde bin Haris ve Utayba bin Rabia, Şeyba bin Rabia ve Umid bin. Bu ayetin anlamı şudur. 2 kavgacı vardı. Rableri için kavga yaptılar. Ayet şöyledir. Hazane hasman ihtasamu fi rabbihim vellezine kafaru uttiyat lahum siyabun min narin kuttiyat lahum siyabun min narin yusabbu min fawqi ru'usihim el-hamim. Bunlar 2 kavgalıdır. Rableri yakında kavga ettiler. Onlar inkar edenler için ateşin tenlebise kesilecek. Onların başları üzerinden sıcak su dökülecek. Kısacası bu mübarezetin daha fazla delil Sünnet Davud'da şöyle beyan edilmiştir. Hazreti Ali'den rivayet edilmiştir. Utba bin Rabia ve onun arkasında onun oğlu ve kardeşi de çıktılar ve çağırarak dediler ki kim bizim için yarışmak için çıkar? Ansar'ın birçok genci cevap verdiler. Utba sordu. Siz kimlersiniz? Onlar beyan ettiler ki biz Ansar'danız. Utba dedi ki bizim bir yarışmamız yok. Biz amca oğullarımız ile savaşacağız. Bunun üzerine
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki ey Hamza kalk, ey Ali kalk, ey Ubeyda bin Haris ilerleyin. Hazreti Ali beyan eder. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sesini duyarak Hazreti Hamza Utba'ya doğru ilerledi ve ben Şeybe'ye doğru ilerledim ve Ubeyda bin Haris ve Velid arasında savaş oldu ve ikisi birbirini yaraladılar. Sonra biz Velid'e doğru dikkat ettik ve onu öldürdük ve Ubeyda'yı biz savaş meydanında geri getirdiler. Mübarizat esnasında Utba Hazreti Ubeyda bin Saris'in bacağına saldırdıydı. Bacağı kesilmişti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onu kaldırdı ve Bedir Savaşı'nın bitmesinden sonra Safra adlı yere Bedir Allah yerde bir vefat etti. Bir yer vardır. Orada defnedildi. Bir rivayete göre Hazreti Ubeyda'nın ayağı kesildiği zaman ve oradan kan çıkıyordu. Eshablar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yanına getirdiler. Arz etti. Ya Resulallah ben şehit değil miyim? Yaralandıydı. Hemen şehit olmadı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Neden olmasın? Sen şehitsin. Bir rivayete göre Hz. Ubeyda bin Haris Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in huzuruna getirildiği zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendi kucağına koyduğunu başını ve Ubeyda dedi ki keşke Ebu Talib bugün yaşıyor olsaydı ve bilseydi, öğrenseydi ki onun çoklukla söylediği ben onun daha fazla haklıyım. Şöyle derdi ve nuslimuhu hatta nasra havlahu ve nazhala an abnaina ve halailena. Bu yalandır ki biz Muhammed'i size vereceğiz. Asla mümkün değil. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in savaşından biz öldürüldükten sonra olabilir ve çocuklarımızdan dahi gafil olduktan sonra olabilir. Onların hisleri böyleydi. Şehadet zamanında Hazreti Ubeyda bin yaşı 63 idi. Bu eshabların birkaç eshabdan zikrettikten sonra ben şimdi bizim bir Endonezyalı eski bir hizmetçisi Vakıf-ı Zindagi Muballik Cemaat-ı Muballik'in zikrini yapmak istiyorum. O geçen günlerde vefat etti. Adı Suyuti Aziz Ahmet idi. 19 Kasım günü vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Suyuti Bey kalp hastasıydı. Şiddetli bir şekilde ve tedavi için Rabbah'a gönderildi. Orada Tahir Hat Enstitüsü'nde büyük ameliyat geçirdi ve birkaç gün sonra 19 Kasım günü sağlığa kavuşamadı ve vefat etti. Bir karısı ve 2 oğlu ve kızları ve 10 tane torunu geri bırakmıştır. Bunlardan 6 çocuk Vakf-ı Nav'dur. Sayyuti Aziz Bey'in doğumu 17 Ağustos 1944 senesinde Borneo Sulawesi'de doğdu. Cami Ahmediye Rabwat'a Ekim 1966'dan 1971 senesine kadar tahsil gördü. Nisan 1972 senesinde Merkezi Muballik olarak Endonezya'ya görevlendirildi. Sonra 1985 senesinde şahit diploması verildi kendisine amel sahasında. Onun işini görerek 2000 senesinde Beytullah Haccı'nın saadetine nail oldu. 1972 seneden 1979 senesine kadar Güney Sumatra, Lampung, Jambi, Bengkulu'da muballik görevini yaptı. 1989'dan 1979 ve 81'e kadar muallimlerde hocalık yaptı. 1981 senesinde Cemaat Porbo'da muballik olarak görevlendirildi. Sonra 82'de muallimler ve muballiklerin da müdür yardımcısı olarak görevlendirildi. 82'den 89'a kadar Cami Endonezya'da müdür olarak görev yaptı. Bu arada 1985 senesinde şahit diplomasını aldı.
1992 senesinde 16 sene reis-i tebliğ olarak kaldı. 16 sene ölüme kadar Cami Ahmediye Endonezya müdürlük görevini yaptı. 1973 senesinde Muballigh Silsil Abdülvahid Sumatri'nin kızı Afifa Hanım ile evlendi. Maulana Abdülbasit Amir Cemaat Endonezya'nın büyük kız kardeşiydi. Seyyutu'nun 4 tane çocuğu vardır ondan. Meldiya Halid, Haris Abdülbali, Saadet Ahmet ve Alita Atiyatul Alim. Afifa Hanım 2009 senesinde vefat etti. Ondan sonra Seyyuti Arina Hanım ile evlendi. Ondan bir çocuğu yoktur. Kendi ailesinde Ahmediye nasıl girdiler? Bir defa emtiyede bir mülakat yaptı ve söyledi. Dedi ki ben ve benim ailemin biatinin ilk sebebi şuydu. Benim dedem vasiyet ettiydi. Ahir zamanda İmam-ı Mehdi gelecek. Ve o gelince siz hepiniz onu kabul edin. Bu vasiyeti tamamlamak için bizim aile 2 defa hicret etti. 1969'da bizim aile Lampang'a doğru hicret etti. Ve 1963 senesinde bir muballik Maulana Zeyni Dahlan tebliğ için geldi. Ve biz onunla karşılaştık. O anlattı ki İmam-ı Mehdi gelmiştir. Ben ona sordum. İmam Mehdi'nin gelmesinin delili nedir? O bir kitap Mesih-i Ahir Zaman'ın doğruluğu konusunda bana verdi. Ve biz o kitabı okumamızı bize emretti. Ben o kitabı okuduğum zaman kesin bildim ki İmam Mehdi gelecek olan artık gelmiştir. Ve İmam-ı Mehdi Hz. Mirza Ghulam Ahmed Kadiyani Aleyhisselam'dır. Kısacası 13 Şubat 1963 senesinde 19 yaşında ben ve benim ailemin 40 kişisi Mevlana Zali Dahlan'ın vasıtasıyla biat ettik. Sonra daha fazla diyor ki 1963 senesinde Rabbatan Vekilü Tebşir Bandong'a geldi. O zaman ben dahi oradaydım. Cemaatin programlarını görünce muballikleriyle görüşerek cemaatin doğruluğu bana daha da açıldı. Sonra camiaya girme konusunda diyor ki 1963 senesinde Maulana Abu Bakr Eyyub o zaman Güney Sumatra'nın muballighi idi. Nev Mubayin terbiyesi için bize Lampong geldi. Bu turdan sonra kendisi reis-i tebliğ Maulana Seyyid Şah Muhammed Cilani yazdı ki Lampong'da Bugis kavminin birkaç kişisi biat etmiştir. Ve şimdiye kadar o kavimde bir muballik yoktur kavimden. Java ve Sunda kavminden muballikler vardır. Ve yazdı ki ben orada 3 öyle genç gördüm. Onlar Rabbata tahsil görmek için gönderilebilirler. Diyor ki bu 3 gençten birisi ben idim. Diyor ki biz üçümüz Rabba camiaya gönderilmek istendik. Pasaport hazırlayın dediler. Endonezya politik durumu iyi değildi. Pasaport hazırlatamadık. 1967 senesinde Reis-i Tebliğ Mevlana Muhammedin ile birlikte biz Pakistan vize 15 dakikada vize aldık. Pakistan'ın Büyükelçiliğinden Karachi'ye gittik. Bir gece Karachi'de durduk. Orada tren vasıtasıyla biz Rabbaha ben geldim. Ve oradan istasyondan indim. İnce camiaya geldim. Camianın birçok öğrencisi diyor beni istikbal ettiler. Yeni bir ortam idi. Çevre. Başlangıçta zorlandım. Fakat daha sonra alıştım. 3 gün sonra ben Cami Ahmediye'ye girdim. Hacılardan Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın sahabisi Hz. Master Ata Muhammed idi. Radıyallahu anh. Diyor ki Rabbata ikamet arasında ben Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın birçok ashabı ile karşılaştım. Bir saadet buldum. Mutlaka bir sahabe ile görüşme fırsatımı geçirdim ve onun elini, ayaklarını ovuştururdum. Masaj yapardım. Hz. Halife 3. halife ile bir görüşmeden bahsederek diyor ki 3. halife
halife seçildiği zaman biz kendisiyle ilk defa görüştük. Mülakat yaptık ve kendisiyle kucaklaştık. Huzur rahimahullah bizim biz dediler ki bu Endonezya'dan geldiler. Siz uzak Endonezya'dan geldiler. Siz benim çocuklarımsınız. Diyor ki 3. halifenin ruhani mertebesi bizimle beraber kaldı. Bizim bütün zorluklarımız kolaylaştı. 3. halife buna dediydi ki eğer bir zorluk olursa bana gelin. Diyor ki ben Endonezya'ya geri gitmek üzere Amirül Mu'minin ile görüşmek için gittim. 3. halife sordu ki ne istiyorsun? Ben ettim ki birkaç kitap lazım bana. Büroya gittim ama bulamadım. 3. halife rahimahullah kendi kalem ile bir not yazdı. Suyuti'ye kitaplar verin. Ondan sonra diyor ki ruhani hazanenin tam bir kitapları bana verildi ve elimdedir. Gitmeden önce Huzur rahimahullah beni kucaklaştı uzun zaman ve benim kulağıma dedi ki kendi efendiyle vefasızlık yapma. Bu benim nasihatim budur. Bir olaydan bahsediyor. 1993 senesinde Amir Bey Endonezya Şerif Ahmet Bubak alemi beyat programlarını başarıya ulaştırmak için beni Filipin'e gönderdi. Filipin. Ve dedi ki bu Amirül Mu'mininin emridir. 4. halifenin emridir. Rahimahullah. Diyor ki ben zayıfım. Dil dahi bilmiyordum. Dedi ki ben sana güveniyorum dedi bana. Ben dedim ki ben hazırım. Ben cemaat merkezine gittim. Orada Manila ve Zambua kasti üzerinden orada gidiliyordu. Ben yemek yedim. Çok kolera oldu. Zayıf düştüm. Bu arada ben dua ettim. Ya Rabbi eğer ben burada ölürsem burada Müslüman yok ki benim cenaze namazımı kıldırsın. Geceleyin rüya gördüm. Bir hemşire üniformalı bir şekilde benimle geldi ve benim başımı okşadı. O zaman ben ettim ki benim bedenim soğudu. Ve o benim ayaklarımdan çıktı. Sabahleyin kalktım. %100 doğruydum. Sağlıklıydım. Tabiye doğru çıktım yola. Ve Allah-u Teala'nın lütfuyla 3 ayda orada 130 kişi biat ederek cemaate katıldılar. Abdülbasit Endonezya cemaatin amiri yazıyor. Seyyid Aziz Bey muballik olarak ben onu çok yakından gördüm. Enişte olarak çok sade bir kimseydi. Kibarlık vardı. Onun bir örneğiydi. Her durumda sabır gösterirdi. Dua eden, teheccüdü kaçırmayan, Allah-u Teala'ya tevekkül eden, hilafet nizamı halifeleri candan onları seviyordu. Cemaat işlerini kendi işlerinden daha fazla üstün tutardı. Başarılı bir hizmetçisiydi. Kendi görevini hangi iş kendisine verildiyse ihlas vefa ile onu tamamladı. Muballik olsun, camianın hocası olsun, reis-i tebliğ olsun. Bir vakfe zindagi için en iyi örnek idi. Masum Bey Endonezya camianın müdür yardımcısıdır. Diyor ki Suyuti Bey camiada 5. ve 6. derecedeki öğrencilere Kur'an-ı Kerim okuturdu. Mübeşşir derecesinde kelam okuturdu. Okutmak için İrfan-ı İlahi'nin Endonezya dilinde tercümesini yaptırdı. Hastalıktan dolayı zayıf olduğu zaman yürüyemezdi. Kendisiyle kendi bürosunda öğrenciler oraya giderek ders alıyorlardı kendisinden. Rabb'a gitmeden önce dahi son sefer ders verdi onlara. Daima derdi ki Camia Ahmediye şahide kadar uzattılmıştır. Halife onu kabul etmiştir. Onun için halifenin arzularını tamamlayacaksınız ve çok çaba sarf edeceksiniz. Onun bir kızı
Merdiye Hanım yazıyor. Babam hayatını tamam olarak vakfetti. Hayatını cemaat için vakfetti. Öyle ki biz çok az yolcu dışarı çıktık beraber. Fakat biliyorduk ki vakfe hayatı budur ve çocuklarına da aynısını söyledi. Vakfe zindaginin bütün zamanı cemaat içindir. Bütün vakti. Sonra diyor ki terbiye yapan babanın usulüydü. Fazla nasihat etmezdi. Kendi amel örneğini gösteriyordu. Sonra diyor ki benim annem hastalandığı zaman sabır ile ona hizmet ediyordu. Ve ev işini kendisi yapardı. Ramazan günde sihir ve iftarı kendisi hazırlardı. Ve hiçbirisine demezdi ki benim için filan iş yap. Kendi eliyle iş yapmaya alışık edip oğlu Saadet Ahmet diyor ki bizim terbiyemiz sabır ile yapardı. Fakat namaz konusunda kuvvetli bir şekilde söylerdi. Çocukken namaz vakti olunca camiye giderek namaz kılmamızı, cemaatle birlikte kılmamızı emreder diye. Ben camiye gitmezsem beni zorla camiye götürürdü. Azarlardı. Diyor ki ben daima derdi ki namazı bir zaman bırakmayın. Namaz ile birlikte sünnetleri kılın ve Kur'an-ı Kerim'i daima oku. Kızı Atiye Tul Alim diyor ki babam daima doğru söz söylerdi ve çocuklarına asla yalan söylemezdi. İster teheccüdü hiç kaçırmazdı. Camiye giderek teheccüd kılardı. Hastalık dışında evde farz namaz eda ettiğini ben görmedim. Hastalık dışında. Onun ikinci karısı diyor ki bana dedi ki Rabba'ya gitmeden önce çocuklara dedi ki benim ehlim, benim ailem hilafettir ve benim hayatım ve ölümüm cemaat içindir. Bu sene Almanya'nın celsasına dahi katıldı. İsteyerek dediler ki çocuklar dediler ki hastasın, dedi ki ben halifeyle görüşmek istiyorum. Geldi ve benimle görüştü Emirülmüminin diyor. Bunun son görüşmesiydi. Almanya'da benimle görüştü. Diyor ki en iyi kocaydı. Ben itaatın önemini kendisinden öğrendim. Cemaat işlerinde sağlığına asla önem vermezdi. Sayyid-i Aziz'in damadı Zeki Bey diyor ki 2005 senesinde haber geldi ki insanlar bizim merkezimize saldıracaklar. Biz öğrenciler orada gittik, merkezin koruması için gidelim. Ben de oradaydım. Sayyid Bey o zaman reis-i tebliğ idi. Ben baktım ki asla korkmazdı ve cesaretli bir şekilde gece yarısı hudamlarına giderek görüşüyordu ve onlara cesaret veriyordu. Hudamlara. Hilafeti çok sevdiğini gördüm. Vakfe zindagi derdi ki ben vakfe zindagiyim ve ne yapıyorsam halifenin rızasıyla ve onun emrine göre yapıyorum. 2017 senesinde saldırı oldu. Kalp sektesi uzun zaman doğru konuşamazdı düzgün, fakat kitapları okumaya devam etti ve daima çaba sarf ederdi ki şu ya bir şekilde camiye giderek çocuklara ders vereyim. Ahmet Bey terbiye sekreteri yazıyor. Hiçbirisinden iyi fikir alırsa hemen ona teşekkür ederdi. Ve biri bir zorluk ile karşılaştığı zaman ihlas ile fikir sorardı. Ahmet Nur Muballik diyor, çok sade bir şekilde kalırdı daima. Fakat vekarlı birisiydi. Bizim uzun yaşa rağmen cemaat işinde daima hazır idi. Sanki genç idi. Onun bir nasihati daima ben onu daima hatırımda tutacağım. Diyor ki Allah'tan yüz çevirmeyin. Allah'tan dileyiniz. O çocuğu, o kulunun duasını asla reddetmez. Şahit için mülakat yapıldığı zaman kendisi ağlayarak bana nasihat etti. Bu vakfı asla terk etme. Her kim bu vakfı terk ederse o çok zarara girenlerden olur.
Suyuti Bey beyan eden diyor ki bir defa geldi ve dedi, nasihat ederek dedi ki bir murabbi cemaat nizamına bağlı kalmak için iç ve dış meselelerle baş başa gelirse korkmadan ileri gitsin ve kesin bilsin ki Allah-u Teala sana yardım edecek. Fakat eğer kişisel zaafından dolayı cemaatin itirazlar söz konusu olursa onun için muhasebe et ve iyilik yaratmak iyidir. Cemaat işlerinde korkmamak lazım. Allah-u Teala'ya zikret ve iyi niyetle iş yap. Fakat kişisel zaaflar varsa muhasebe mutlaka yap kendini. Halid Ahmed Han Muballik yazıyor. Cami-i Emdiya'da tesnas esnasında Suudi ruhani ve ahlak bakımından bizim için örnek bir misal idi. Namaz ve cemaatle birlikte namaz kılmayı çok severdi. Tam zamanında vakitten önce cemaate mescamiye gelirdi ve son zamana kadar hastalığına rağmen daima namazda ileri saflarda bulundu. Sonra Muballik Haşim Bey yazıyor. Cami-i Emdiya'da Suyuti Aziz'den kalam okudum. Diyor ki ders esnasında çocuklara soru cevap sorardı. Çocuklara cesaret verirdi. Bir defa ona sordum. Ahmediye cemaatinin doğruluğunun en büyük delili nedir? Bize sordu. Biz Kur'an-ı Kerim'in ayetlerini ve hadislerini okuduk. Bu sorunun cevabını verdik. O bizim cevaplarımızı dinleyerek dedi ki doğruluğun en büyük delili benim. Yani her Ahmedi kendisi Ahmedi'nin doğruluğu olarak kabul göstermeli. Kendinizi öyle bir cesaret gösterin ki her birimiz bu cemaatin doğruluğunun delili olsun. Terbiyenin şekli buydu. Eğer tam olarak Ahmediye yani gerçek İslamiyet'in talimatına göre amel ederseniz siz bu cemaatin doğruluğunun en büyük delili olursunuz. Terbiye şekli buydu. Ve söz dikkatli bir şekilde dinlerdi. Sonra benim hutbelerimi dinlerdi. Puanlarını, noktalarını aldınız mı diyordu ve baktılar ki Emirül Müminin mesajını anladılar mı, anlamadılar mı? Hilafetin itaatini emrederdi. Muballik yazıyor. Mahmud bir başarılı vakfe zindagiydi Suyuti Bey. Bir defa bana nasihat ederek dedi ki hayat vakfettikten sonra gafil kalma. Kendini cemaatten çıkarma gibidir vakıftan ayrılmak. Bunu daima hatırında tut. Sonra bunu tekrar etti. Kendisi diyordu. Gözleri kıpkırmızıydı. Gözlerinde yaşlar vardı. Yusuf İsmail Bey Muballik yazıyor. Kendisiyle görüşmek için gittim. Regional Muballik olarak görevlendirildi. Ben gittim. Mülakat için. Bu Reis-i Tabligh idi Suyuti Bey. Ona sordu. Beni niye regional muballik yaptınız? Bende birçok zaaf vardır. Tecrübem azdır. Ben layık değilim. Daha fazla tecrübelilere görev verin. Sade bir şekilde dedi. Doğru cevap verdi. Sana kim dedi ki sen layık mısın ve seni muballik yapıyorum? Sana bu görev şu için verildim ki siz öğrenebilesiniz. İş öğrenirsiniz. Sorumluluk hissi uyansın sende. Sonra dedi ki biz zayıf kimseleriz. Bir şey yapamayız. Fakat eğer Allah ile kuvvetli bir alakamız olursa her konuda kolaylık olacak. İşte bunu daima zihninizde tutun. İster regional muballiksen ister genel muballik. Allah ile kuvvetli alakan olmalı. O zaman başarıya ulaşacaksın ve kolaylık olacak. MTA'nın genel müdürü vardır İfkan Nur. Diyor ki çok zorluk vardı. Bir defa kendisine dua rica ettim. O zaman cevap vermedi. Sonra başka bir vasıtasıyla benim telefonumu aldı. Ertesi gün kendisiyle görüştüm. İlk soru şu oldu. Bana dua için söyledin. Kendi zorluğun için halifeye de dua için mektup yazdın mı? Ben dedim ki evet yazdım. O zaman çok memnun kaldı ve dedi ki bu yol olmalı. Ve dedi ki o zaman dahi onun gözlerinden yaşlar akıyordu. Lehçesinden hilafet sevgisi fışkırıyordu.
Aynı şekilde değişik zamanlarda hilafet ile zikr olurdu, hissi olurdu daima. Merhum Allah-u Teala'nın lütfuyla Musi idi. Onun cenazesi Pakistan'dan Rabba'da öldü. Endonezya'ya götürüldü. 24 Kasım'da orada defnedildi. Çok sahada cemaat cenazesine katıldı. Allah-u Teala kendi derecelerini yükseltsin ve Cennetul Firdevs'ta yüce makam nasip eylesin. Onun bütün akrabalarına sabır versin ve onun evladı ve gelecek nesillerini onun yaptığı iyi işlere göre amel yapması nasip eylesin. Amirul Muminin diyor ki namazlardan sonra onun gayb cenaze namazını kıldıracağım. Alhamdulillah nahmaduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر. नमाजों के बाद में जनाजा गायब भी पढ़ाऊंगा.